Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq javluf-ur. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-eu mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq laer ngeur nar-aq, kakhof-eu jeq za-eu hawr-eu yawmuiq jeq mr-eu heu nyiq jeq mae. Aerkhawf, aryamq yawnymr nymr laer yur-awr nae dzawgeuf taef-a. Ghaq baq-eu deuq-anr dawvlanq ka-awr nae dzawgeuf-awq laer yawbae heulof-aer ngaeq mawf mir-a lawq. Kae aqduimaf tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Erpersu yawhuiq 2 yawzaq 8-aer nae 90 heu smq deuv-euq lafkhoer aqduimaf tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ma. Aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqhar yawqha mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bif-euq lafsawq mae. Yawzaq 8-anr nae yawzaq 9-anr gui ghae ma lawq. Yawzaq 10 irnan gui taef-a lawq. Yawzaq 8-anr heulof-aer boftaq nga. Aqduimaf kakhof-eu jeq-anr za-eu-aq, Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae mae laer aer mae lawq. Aqmeq. Yawzaq 9-anr nga taq laer ngeur nar-aq, aqduimaf yawqha mr-eu shar baqdanae za-euq maqngeur-a laer aertaq. Miqyaer nae ghawqshaq gaq-awr bif-euq lafsawq mae laer aertaq mae lawq. Aqmeq. Heugar ma-euq Jarlif-anr nar aqjox aertaq nga ngeur nar-aq, ဘုရားသခင် ပေးသနားတော်မူရာ ဖြစ်သတည်း laer aer mae lawq. Ma-euq Jarlif-anr nar, Miqyaer nae ghawqshaq gaq-awr bif-euq lafsawq pyeuf-eu mae lawq. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmya ghaq, Yeqsur Kali jan nae taef-aer kakhof-eu jeq-anr maqza nya laer, Yeqsur Kali jan nae taef-aer maqbyav zir daef-eu jeq maqza nya laer, Yeqsur Kali jan nae taef-aer Miqyaer mirkhanq-anr maqya jawrler-a laer, maqmr maqshar-euq gar laer aer-eu mae lawq. Aqduimaf aqkaq khawf aqba ca da laer jav-eu lof-aer, maqjir kavjir kakhoer gar ngaeq laer jav-eu mae. Kavjir aqter maqjawr-eu gar kakhoer maqjawr ler nya. Kavjir nga taq laer ngeur nar-aq, kakhof-eu jeq aqter biza gharduq garkawv mae. Kakhoer nar, daefjeq daefkawv uqsoer aer lof-aer yawzaq 10-anr yawmuiq jeq mr-eu laer aer-eu heu lar-eu mae. Naqbar tiq, maqbyav zir daef-eu jeq zani gharduq-aq, Miqyaer nae bi oe-euq zaqmar tiq ghaq taef-aer ghae ghaq-anr yajan-eu mae. Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-eu uqtaf maqbyav zir-a daef mae. Zaqmar jan-eu baqdanae Miqyaer nae bif-euq lafsawq, Miqyaer nae yawqngaef-aer bif-euq lafsawq mae lawq, kakhof jeq-a lawq. Aqdui mr shar nae za-euq maqngeur-a. Mr-eu shar-euq laer aer paq-aer, zaqmar-anr bae jan-euq teu tiq mae lawq. Zaqmar-anr jan-euq nar, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu mr-eu jeq mr kawv lafkhoer tiq mq anr ler-eu mae. Yorhaq yawhuiq 6 29-anr heulof-aer boftaq, Miqyaer nae bi oe-euq zaqmar-anr jan-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr mae laer aertaq mae lawq. Aqduimaf Miqyaer-euq gar mr-aq, ghawqmya jeq jav taef-a. Ghawqmya jeq jav-eu lafkhoer Miqyaer gar mr-eu naqbar tiv-aq, zaqmar-anr jan-eu teu mae lawq. Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-eu teu maq, yawmuiq jeq mr baebae-eu naqbar tiv mae. Yawmuiq jeq mr baebae-eu naqbar nyiq nar paq jeq nga laer aqduimaf dzawgeuf ma lawq. Aqduimaf mirtsaq khoertav heugar yawdaef daefle ngae, Kalizaq deuq jir, Kalizaq maqngeur-eu deuq jir, Miqyaer nae tiq ghaq-anr lof-aer tiq ghaer-anr durni bae-euq mae. Aerkhawf, mirtsaq khoertav Miqyaer-anr puiq-euq baqdanae, ghawqmya jeq ghawqmya paw nae ghawq-ir ghae-ir jir-awr, yawqha Miqyaer yawqha pov jir-awr nae, mirtsaq khoertav Miqyaer ghawqmya jawrlar-euq mae. Yawqha sanrkhof yawqha javlar-euq mae. Heudeuq-aq taq-awq lawq. Aerkhawf ni aqduimaf Miqyaer-euq aqli aqbur pyeuflar mawf nar, maqbyav zir daef-eu jeq za mawf nar, kakhof-eu jeq za mawf nar, Yaqmar Yeqsur Kali-anr yajan mae dae nyir deuq. Yaqmar Yeqsur Kali jan-awr nae hageuf nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Aqmeq. Khoerlof durni, iqnan haqgar yawzaq 10-anr haw ngaejawr-aq, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq jeq mrni aqyawf Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq khoerdeuq-anr mr ghaeni yawbae ngae nae Miqyaer aqdui-anr bidaef bijawr laf-euq mae laer boftaq-euq mae lawq. Aqmeq. Yawzaq 10-anr larkeuv ngae yawmuiq jeq mr-eu laer aer-eu garkawv-anr mae lar-euq nga lawq. Yawzaq 8-anr nar-aq, jan-eu baqdanae Miqyaer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer aqdui-anr kakhof-eu jeq biflaf-euq mae. Yawzaq 9-anr nar aqdui mr-eu shar baqdanae za-euq maqngeur-a. Aqduimaf mr-eu shar baqdanae kakhof jeq-anr maqza nya. mr-eu shar-eu baqdanae laejae-eu baqdanae Miqyaer maeqshi yawtsaq-eu dawr tsawrhaq maqpyeuf lar nya. Maqbyav zarzir daef-eu jeq maqza nya arlawq. Miqyaer nae ghawqshaq gaq-awr nae bif le-euq zaqmar teughaq-anr jan-eu baqdanae taef-aer kakhof-eu jeq zanya-euq mae. Miqyaer nae bif le-euq zaqmar teughaq-anr jan-eu taef-aer maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr zanya-euq mae. Miqyaer nae bif le-euq zaqmar teughaq-anr jan-eu taef-aer Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Miqyaer nae bif le-euq zaqmar teughaq-anr jan-eu taef-aer Miqyaer-euq nymrkhanq yajawr le mae. Arlawq, aerkhawf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq, kakhof-eu jeq-anr za-euq deuq, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-euq deuq, Miqyaer-euq nymrkhanq-anr yajawr le ma laer duqlar-euq deuq, yawmuiq jeq tiqtov sar tiqtov yamr dav mae nyir deuq. Aqmeq. Yawmuiq jeq mr baebae-eu bajeq-a. Uqshoe lof-aer Zaqmar Yeqsur Kali jan-eu jeq-aq, naqba tiq pyeuf-eu lof-aer, naqba nyiq-aq, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-euq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-euq deuq, bartirsaq yamr mae lawq, bartirsaq yakamq mae lawq. Heu-aq yawmuiq jeq kuirtof yawbae tof-anr nae nyiq tof tiqtof lar-eu mae lawq. Smr tof tiqtof nar, Kalizaq mur tiq mur mur-anr yawmuiq paq yajawr-eu mae lawq. Oeq tof tiqtof nar, Miqyaer-anr uqduq tanq guiqlanq shar-eu yawmuiq paq yamr mae lawq. Ngaq tof tiqtof nar-aq, yawmuiq jeq mr-eu laer aer-eu tiq ghaq tirghaq cawba-eu jeq maqaer, bif-eu damq-eu jeq maqaer, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu jeq maqaer, tiqjeq sar-iq tiqjeq mrnya lar-euq mae lawq. Heulof mrnya lar ngaejawr-aq, Miqyaer aqyawf-anr bosav baqdanae aqyawf khawf guiqlanq zalar, aqyawf khawf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya lar-eu baqdanae, tiqtiv sar-iq tiqtiv Miqyaer yawmuiq garkawv sarkir yakamq mae lawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamr mae lawq. Heulof durni gaq-euq nyir deuq, iqnan aqduimaf nae yagaq-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu, maqaer byan nya jir-euq khawf, maqngaeq byan nya jir-euq khawf, yagaq-euq yawqghaq navluf yawqha-euq gharduq gardanr coeq nar, tiq ghaq lof-aer video heu shaer naeq-awr nae, aqdui-euq tsawrjeuq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr kar-eu laer gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer cawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.